Good morning, guys. Alright, kita ada projek baru lagi, guys, di EBM Garage. So, projek kali ini saya akan buat KE 70. Dia original dia GL, tapi dia convert pigi lampu DX. Tapi masih kekalkan lampu tepi ni GL punya lah. Dia masuk ni saja dia punya lampu DX. Lepas tu bumper pun sudah tukar pakai RG. Lawa ni kereta, guys, tapi owner hantar pigi sini mau bikin sikit lah dia punya enjin sebab leaking dari dia punya flywheel, yang oil seal di flywheel tu leaking minyak. Kalau tidak start enjin, dia tidak menitik lah minyak, tapi kalau enjin hidup, dia punya minyak kuat keluar dari belakang tu. Lepas tu hari tu owner minta tukar dia punya carburetor, apa ni, carburetor Proton dari first pakai. Ini ori dia, guys, dia punya carburetor yang ori dia. Sekarang sudah tukar carburetor Proton sekali dengan adapter dia. Sudah test, memang ni lah, memang apa tu, dia lagi stabil carburetor Proton ni banding yang 4K punya carburetor tu lah. Alright. So, hari ini saya mau angkat enjin dia sebab saya mau tukar itu seal di flywheel sana. Kemudian alang-alang sudah angkat enjin, saya akan suggest owner kasih general overhaul lah. Tukar seal saja. Dia punya compression masih okey. So, tidak perlu tukar piston ring. Kita akan tukar dia punya seal-seal sajalah buat general overhaul dia. Tapi general overhaul dia tidak perlu tukar piston ring lah dengan dia punya, apa ni, dengan dia punya main bearing dengan conrod bearing tidak perlu tukar. Cuma perlu tukar dia punya seal-seal saja, guys, untuk kasih fit balik enjin dia supaya tidak leaking. Itulah kerja dia. Sama owner mau minta kasih kemas wiring lah. Okey. So, tanpa buang masa, jom kita start kerja, guys. Kasih buka dia punya enjin dulu. Alright. Okey, guys, dia punya enjin sudah keluar. Okey. Jadi kita tengok dulu dari mana dia kuat leaking ni. Kalau tengok macam banyak tempat juga, guys, dia leaking. Terutamanya di sini, dia punya intake banyak hitam. Saya suspect dari sini lah ni dia punya cover gasket. Okey. Lepas tu bahagian sini ni kurang pasti pula di mana dia leaking ni, guys. Macam water jacket baru ganti sebab masih ada gam dia. Tapi suspek yang lain macam dari sini pun ada, guys, basah. bahagian intake dengan dia punya exhaust. Kita pusing lagi tengok. Bahagian depan tidak pula. Nah, dia bahagian crankcase pun tiada juga yang teruk leaking dia. Tidak pasti pula mana yang leaking ni. Sebelah pun tiada juga, tapi kalau tengok semua dari atas lah ni, guys. Macam dari plug tube pun ada juga. Okey. Plug tube dia, dia punya O-ring sini. Nah, ini pecah sudah, putus. Kita ganti. Sekali dengan ini pun saya rasa keras sudah dia punya head cover gasket yang ni. Lepas tu mungkin ini pun ada leaking saya tengok. Kita kasih bagus juga. So, saya akan beli satu, apa ni, satu general gasket. Nanti kita akan kasih, apa ni, di sebelah sini oil seal dia, tukar dia punya seal. Kemudian dia punya, apa sudah, dia punya plug tube pun kita ganti. Sekali dengan belakang ni kita kasih seal dia balik, kasih gam. Kemudian kita akan cuci lah dia punya yang habuk-habuk ni semua. Okey. Sekali buka dia punya crankcase, guys. Kasih ganti dia punya seal. Okey. Pun ada leaking juga saya tengok. So, kita kasih, pas ni saya akan buka dia punya flywheel. Pas tu buka dia punya compressor sebab saya mau cuci pakai ataupun kita siram sajalah pakai water jet. Okey, supaya dia punya habuk-habuk hilang. Lepas tu baru kita tukar seal dia semua lah. Alright. So, saya buat kerja dulu. Buka apa-apa yang patut. Pas ni baru kita berehat sebentar. Okey, so jom sambung kerja. Several days later. Good morning, guys. Alright, kita update dulu kerja KE70. Okey, hari tu dia punya enjin sudah kasih keluar dari kereta. Okey, enjin dia ada sini ampai-ampai. Tinggal mau kasih bersih, lepas tu kita kasih tukar seal-seal dia semua lah. Okey. Lepas tu tadi pagi saya ada pigi beli barang dia. Okey, untuk ini dia punya motor oil, general gasket, lepas tu punya oil filter, plug baru. Ini dia punya plug tube pun baru mau ganti supaya tidak leaking minyak. Okey. So, itu sajalah untuk Toyota GL ni, KE70. Mau kasih tukar seal-seal dia semua yang baru, cuma tidak perlu tukar dia punya internal lah. Maksud saya dia punya apa tu, dia punya piston ring, dia punya conrod bearing, dia punya main bearing tidak perlu tukar sebab masih okey, guys. Yang cuma perlu tukar seal-seal dia begini. Hari tu saya try kasih pegang dia punya seal bawah ni yang crank, bagian tu apa, yang cover bawah tu, seal dia yang ni keras sudah, jadi sudah tembus minyak. Ini pun kita ganti cover seal sekali dengan dia punya seal yang ni lah, yang flywheel seal, dengan crank punya seal kita ganti baru. Okey, mana-mana ada oil seal yang perlu diganti, kita kasih gantilah baru supaya dia tidak leaking minyak lagi, guys. Alright. Engine masih fit lagi, guys, compression masih mantap, cuma itulah seal-seal yang di luar, contoh dia yang ini, valve cover seal, dia punya bawah tu, cover bawah pun seal dia pun keras, leaking minyak. Jadi kita akan ganti yang tu sajalah. Okey. So hari ini kita kasih bersih dia punya engine dulu sebelum pasang ini seal-seal dia semua. Alright. So tanpa buang masa, jom kita start kejap, guys, kasih cuci dia punya engine dulu, kasih bersih. Okey. So jom start kejap, guys. Alright guys, update dulu kerja tadi ni projek KE70 GL. Okey, baru saya buka dia punya parts-parts semua di bahagian engine ni. Okey. Sebelah sini pun sudah buka, kecuali ini distributor dia lah. Itu tidak perlu buka sebab besok kita mau kasih bersih dia, timbak pakai water jet, okey, supaya ni tanah-tanah yang begini ni, yang tebal-tebal ni, dia boleh hilang lah, baru dia bersih. Okey. So paling teruk sebelah belakang ni, dia punya leaking. Jadi besok kita cuci dulu. Okey, ini engine pakai water jet. Tapi first sebelum anu tu kita kasih pakai scraper atau screwdriver kah, kasih buang-buang dulu ni tanah-tanah yang melekat ni lah, yang tebal-tebal ni. Lepas tu baru kita cuci pakai water jet. Alright. So sampai sini saja kerja hari ini. Kita sambung lagi ni projek Toyota GL besok pagi. Alright. So kita sambung ni kerja besok pagi. The next day. Good morning, guys. Alright, kita sambung lagi ni projek Toyota Corolla KE70 GL. Hari ini saya mau sambung kerja-kerja kasih bersih dia punya engine ni sebab saya mau ganti dia punya, apa ni, dia punya gasket semua sudah saya pigi beli kemarin. Okey. So hari ini proses untuk membersih ni engine dengan tukar dia punya gasket-gasket semua lah. Okey. Satu kali kita buat dia punya top set, tukar dia punya valve seal. Alright. So tanpa buang masa, jom kita start kerja, guys. Okey guys, update dulu kerja. Dia punya engine sudah saya kasih buka dia punya head dengan crankcase. Okey, so itulah kenapa dia punya minyak kuat leaking, dia punya apa ni, dia punya gasket yang crankcase ni keras sudah, guys. Nah, boleh patah. Kalau biasa dia lembut tu, ini keras betul sudah. Jadi itulah sebab dia kuat leaking. Kemudian sebelah sini pun saya nampak macam baru dia punya apa ni, dia punya crank, dia punya flywheel seal, tapi ada leaking juga. Tidak tahu macam mana dorang pasang. Nanti kita akan tukar satu kali, depan, belakang, sekali dengan yang ni lah. Saya rasa dia punya yang ni masih fit lagi ni, dia punya apa ni, timing chain. Okey, tidak perlu ganti lah. Kemudian yang piston dia semua ni saya rasa masih fit lagi, guys, tidak masalah. So hanya perlu kasih apa tu, kasih tukar dia punya gasket-gasket semua, kemudian baru kita pasang balik lah. Okey, dia punya head pun sudah buka ni di bawah. Nanti saya mau tukar dia punya valve seal juga semua dan kasih bersih lah head dia supaya dia tidak leaking minyak dari valve seal. Alright. So sampai sini saja kerja hari ini sebab mau gelap sudah, guys. Kita jumpa lagi besok, guys, untuk sambung kerja ni balik. Alright, so jumpa besok pagi. The next day. Good morning, guys. Alright, hari ini kita sambung lagi projek KE70 ni. Okay. So hari ini saya mau buat inspection dia punya conrod bearing, sekali dia punya main bearing, okay. Sama ada masih bagus kah tidak. Dan kita mau cek ni hari lah, okay. Lepas tu saya mau tukar dia punya seal depan ni. Kemudian belakang pun mau tukar. Alright. Tukar dia punya seal. Lepas tu tukar dia punya crankcase gasket. And then baru kita kasih, apa ni? Kita kasih pasang balik dia punya crankcase lah. Crankcase kemarin sudah saya cuci, tu bersih sudah. Tinggal mau kasih pasang balik. Sebelum pasang, kita kasih bersih dulu ni permukaan blok enjin di bagian sini ni. Tukar dia punya gasket dulu, kemudian kasih bersih permukaan dia, baru kita kasih gam balik, then baru pasang dia punya gasket lah, baru pasang dia punya crankcase. Selepas sudah buat inspection ni bearing-bearing dia semua lah, terutamanya dia punya conrod bearing dengan main bearing lah. Harap-harap masih okey, guys. Okay. So, tanpa buang masa, jom kita start kerja hari ini, guys, untuk kasih pasang balik ni enjin. Okay guys, update dulu kerja. Okay, so tadi masa saya kasih bersih tu permukaan yang bagian blok ni, tempat letak apa tu, crankcase, saya tengok dia punya tensioner timing chain ni macam dalam sudah, guys, kena makan. Ha, tengok. Dalam sudah. Patutlah ada hari tu saya dengar masa kasih test, kasih start ini enjin, macam ada bunyi timing chain tidak ketat ataupun longgar. Jadi saya suspect mungkin dia punya ni lah, dia punya apa ni, tensioner kena makan sudah, tapi betul-betul dia punya tensioner dalam sudah, guys, getah dia yang ni. Tenggelam sudah ni rantai pigi ni getah. Jadi kita kasih tukar dia lah, okey. Lepas tu saya tengok dia punya gigi gear dia pun makin tajam. Atas bawah lebih kurang sama. Hampir mau tajam sudah. Jadi kita ganti dia yang baru lah. Okey. So, saya ngam-ngam ada stok satu sini yang saya beli dulu. Tidak guna, jadi kita akan pakai yang tu lah. Nanti cas sama owner saja. Okey, so sekarang saya mau kasih tukar dia punya timing chain baru. Lepas tu kita kasih gam balik itu yang cover timing chain, baru kita pasang balik lah, okey. Dan kasih bersih dah, guys. So, jom sambung kerja lagi, guys. Kasih tukar dia punya timing chain dulu. Halo guys, okey, update dulu. Tadi saya baru pigi beli dia punya timing chain, okey. OSK, original Japan. Yang ni, made in Japan. Ni dia punya barang-barang lah. Di atas, okey. Di atas ni dia punya rantai. Di bawah ni dia punya chain guide, dia punya apa ni, oil seal, bukan oil seal, oil seal lah. Ni dia punya tensioner. Okey, so kita pasang dulu dia punya tensioner baru dengan timing chain. Lepas tu sambung lagi buat kerja-kerja yang lain lah. Terus pasang satu kali dia punya Timing chain cover. Alright. So, sambung balik kerja, guys. Okey, guys, dia punya timing chain sudah pasang yang baru, okey. Yang timing chain baru lah, yang lama sini. Okey, so sekarang saya mau pasang dia punya gasket. Lepas tu kasih bersih tu permukaan timing chain cover yang ada gasket lama ni. Kita kasih buka dulu, lepas tu baru kita pasang balik lah. Kemudian tukar dia punya oil seal dua sekali. Okey. So, jom sambung kerja lagi, guys. Okey, guys, update dulu kerja. Okey, settle sudah pasang gasket baru ni crankcase. Kemudian pasang balik dia punya crank pulley dengan cover timing chain. Tadi sudah pasang dia punya timing chain baru lah. Sekali ganti dia punya crank pulley oil seal. Yang belum ganti belakang ni lah, flywheel seal lagi belum ganti. Nanti baru kita kasih ganti lepas sudah kasih keluar ni enjin lah dari ni engine stand, okey. Sebab sekarang susah sikit, guys, sempit. Tidak dapat mau kasih pasang. Mau kasih turun dari engine stand dulu, baru boleh pasang dia punya flywheel seal lah, okey. So, saya tunggu dia punya gum gasket kering dulu, baru kita sambung lagi kerja lah. Kemarin saya sudah kasih rendam dia punya head, kasih rendam pakai sabun. Saya mau cuci dia, ada dalam sini. Okey, tinggal mau kasih bersih lah. Okey, ini dia, guys, dia punya head rendam pakai sabun. Iya, dia punya minyak-minyak tu hilang lah. Okey, kasih rendam lagi satu malam, ni malam. Besok baru kita start buat dia punya, apa ni? Kasih buat tukar dia punya valve seal, guys, okey. Biar dia rendam dulu satu malam lagi hari ni, supaya yang hitam-hitam di head ni hilang semua lah. Okey. Sekarang masih melekat lagi, guys, dia punya hitam-hitam ni. Belum dapat buka balik, buka habis lagi. Kita kasih rendam lagi satu malam supaya dia punya tu minyak-minyak lama tu bersih lah. Okey. Nah, ini belum berapa ni lagi, masih tebal dia punya karak-karak minyak tu, guys. Jadi besok baru kita sambung kasih bersih ni head pula besok. Okey. Hari ni kasih rendam lagi dia satu malam sampai dia bersih lah. Besok tinggal kita mau kasih hilang lagi dia punya yang hitam-hitam ni. Lepas sudah bersih, baru kita kasih tukar dia punya valve seal lah. Alright. Sekarang belum berapa bersih lagi. Dia punya hitam-hitam belum tertanggal lagi, guys. Tapi mungkin saya mau kasih gosok-gosok sikit lah pakai, saya mau cari dulu itu berus gigi. Kasih gosok-gosok dia supaya dia punya hitam-hitam tu hilang lah. Okey, so saya berehat sebentar, pas ni sambung lagi kerja, guys. Alright, guys, sampai sini saja video kali ini. Sambung lagi di next video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, share dan komen lah video ni kalau kamu suka. Right, thank you, guys.